Skari frændi, getu hvað? Ég hef anstið á gátum. Ég verð kóngur í ljósuklettum. Gaman. Pappi var að sýna mér allt ríkið og ég á að stjórna við öllu. Já, þú fyrirgefur að ég fer ekki kollnís af gleði. Slæmir í bakinu, skilur þau. Skari frændi, þegar ég er hann kóngur, hvað verður þú þá? Apa frændi. Þú ert klikkaður. Mun klikkaður en þið grunar. Nú, þú segir að pappiðin hafi sýnt þér allt konungsríkið. Alveg allt. Ekki þó það sem er handan hæðana á landamærunum. Ó, nei. Hann sagði mætt ekki fara þangað. Og það er hárrétt hjá honum. Það er allt of hættulegt að þess hugrökkustu ljón þora þangað. En ég er hugrökkur. Hvað er þar að sjá? Ó, Simbi, ég má ekki segja þær það. Af hverju ekki? Ó, Simbi, Simbi, ég vil ekki neitt komið fyrir upp á hans frændan minn. Já, ég er eini frændin. Þeim mun ríkari ástæði fyrir mig til að passa þig. Fýla kirkjugarður er ekki réttu staði fyrir ungan prins. Úps! Fýla, hvað? Vá! Wow. Ó, frændi, þar talaði ég á mér. Jæja, ég býst að þú hefur komist að þessu fyrir eða síðar. Jafn, greindur og klár og þú ert. Nú mertu mér nú eftir látur um eitt, lofaðu mér að fara aldrei á þennan hræðilega stað. Engar áhyggjur. Ó, litli vinur, farðu nú og leiktu þér. Og mundu, þetta er leyndarmálið okkar.